Mi ddechreuais weithio yn Ionawr 1957. Roedden nhw'n edrych ymlaen i weithio fel fy nhad, ddewythr a fy mrodyr. Roedd yn anodd iawn i mi ddysgu naddi oherwydd fy mod yn law chwith. Dysgais i naddi a law de, ond roedd yn gythral o waith yn y dechrau i ddod i arfer ag e. Ar ôl dod o'i arfer, roedd yn dipyn haws naddi, ond ar ôl ambell i annaf i'r llaw. Yn Ionawr 1963, ceuodd y chwarel, oherwydd y gaeaf drwg. Amser hynny, cefais brofiad o fynd ar draws y llyn a roedd wedi'r hewi, ar gefn y motobeic efo fy ffrind. Dechreuodd y gwaith yn ôl y mis Mawrth, ond dymchwelodd chwalfa. Ceuodd y pwnciau lle roedd y gwaith yn mynd ymlaen. Cefais fy symud i weithio yn Pwnc Isabraich, ac wedyn symud ofan honno i'r mils am gyfnod. Ym 1965, penderfynais yn dod o chwarel i weithio i Orsaf Bywer y Wylfa, pan yr oedd yn cael ei adeiladu. Ym mhen 2 mlynedd, penderfynais fynd yn ôl i'r chwarel i weithio a cario ymlaen i naddu hyd at y diwedd gorffennaf. Roeddwn yn gorfod mynd i'r ysbyty yn Lerpwl. Tra roeddwn yno am gyfnod o 4 wythnos, cefais newyddion mwyaf brawychus yn y mywyd. Tra yn yr ysbyty, cefais yn hun cyflog a oedd hefo'r cyflog yn ymddyledus a llythyr i ddweud roedd y chwarel wedi cael. Ar ôl dad adraf, cefais alwad gan swyddog y chwarel yn dweud yr oedd yn teisio rhywun i ddarfod yr orders hefo'r isifars. Mi roedd yr hyfadd iawn dod yn ôl i'r chwarel heb neb yn gweithio yn y sidiau ac adeiladau yn wag. Roedd yn sigyd fel yr oeddent pan geuodd y chwarel. Wedyn cefais waith tan diwedd y blwyddyn 1970. Ac ar ôl clirio mwyaf o'r orders, roedd rhaid i mi fynd adael a ddechreuais weithio yn Ferodo am 2 mlynedd cyn symud i Orsaf Fywer Dinorwig tan y blwyddyn 1980.